Cɛ ner yɛ diaal gua̱th ni kun diaal ti a thi̱n, cɛ ner kä kɛm ni kun diaal ti a thi̱n. Kä cɛ ner yɛ miɛrɛ ti kɔn ti ram a gaat kä kɛm ni. Kä te gua̱n ɛ kiɛn piny thɔŋ mi kua la nuɔrɛ kua lɛrɛ kiɛn. Cɛ ner yɛn mɔn diaal kɔn in cuc ti tɔ rɛn ti kɔn in ca cɔw kiɛn na ko̱r, cɛ lɛr kä mal ner yɛ kɛ ciö nuɔrɛ. Cɛ ner bä yɛn dhɔl kɔn ti ci raan cɛ gua̱n luth kɛn ko̱r ti tuɔɔti yɛn gaat cɛ ner. Lar yɛ kä malɛ kä motivational awareness. Nyin da̱r rɔ dee ci wä jɛ puɔ̱ny ni cɛ luaŋ, mani tɛt in ŋuɔ̱t kɛ luaŋ kä tɔt ni walɛ mɛ, ka wä kä overtime cɛ lɛ kɔn wä bä te cäŋ tɛt yɛ wä lan kɛ bä lu cäŋ tɛt di. Min an dee lar jɛ min di̱t ni jɛ na lɔŋ puɔ̱ny ni ti kɔn in ben raar. Tanɛ kɛ dämandan ma diktor mɛ ca näk kä hotel, ma dhol Bentiu ma diktor, ca näk kä hotel kä Jubɛ. Kɛl nɔnɔ kä cia jɛ nɛn kä social media bä, dɔ̱ŋ cɛ jal alɔŋ, ca diktor mɛ ca näk kä hotel. A nɔn mɛn na la nɔn an ciaŋ mi ca la ŋa̱c kɛ mɔ ŋa. Ca näk kä hotel. Jɛn ɛ kuala jiök kɛ yɛ wunä ba yɛ thuk kä Jubɛ yɛn ɛ kɔn yɛn a yɛn gɔ̱a̱r, a ŋa̱c ŋɔa, a nɛ lat kɔmɛ kɔn ɛ kɔn tɛn ɛ raarɛ, kɔn ji̱ social media, cɛ thuɔɔdɛ, a thuɔɔdɛ ni wä bi te kɛɛl kɛ jaŋ, ba yɛ kulɛ wä nɛ. Dämandan mɔ ca näk kä diktor, my condolence to ji̱ ciëndɛ bä kɛn gaat mi kɔn ba̱ny gaat kä ci gɔaa kä mi kärɛ kɔn ba̱ny gaat kä, sorry, kä mi cɛ kɔn ba̱ny gaat dɔ̱ŋ bikɛ la la na cäŋ kɛl ɛ kɛl nɔnɔ. Rɛwdɛ min dɛ diɛn ɛ kui̱ warning mi nani ca kam ji̱ dhɔaar in cɔal ɛ Tunja. Ɛ tɛ̈dɛ kɛn bikɛ wä Tunja. Ɛ nɔnɔ bä, guɛyɛ jɛ, garɛ Tunja kɛ ruɛt in cäŋ ɛ a ko̱r ca ŋa̱c kɛn tɔ̱ a ko̱r kä Pangak. Cikɛ nin, ŋa̱ckɛ jɛ wä nɛnɛ, tekɛ ko̱r. So garɛ ti kɔn tekɛ Tunja, kuɛ rɔ du rialikä, mi wiaa tɛɛr kɛ ko̱r dualä kä ɣɔɔ, bia rɔ mɔ in thia̱a̱, bia pal tɛ̈t, kä mi wiaa tɛɛr kɛ ko̱r wunä, kä ɣɔɔ bia tɛ̈t, bia kɛ nyuɔ̱th mi la nyuɔ̱th ni kɛn ciaŋ. So nɔnɔ a jɛn an dee lar yɛ ɛn wä nɛnɛ tɛ̈t cikɛ wä nɛnɛ bikɛ wä Tunja. So bi kulɛ wä kɛ baburiɛn wä kɛ ciokiɛn wä kɛ di. Bia lɔr a kucɛ go̱rɛ yɛn kɔ yɛn tiakɛ amni dun mi te wuni. Tiakɛ istikbarat kun ti gɔw ti te wuni. Ɛŋɛn bia kɛ kuɔ lat kɛ istikbarat ti kɔn tekɛ yɛ kɛ amni min tekɛ yɛ. Mi ŋäc yɛ latdɛ. A kɛl nɔnɔ cikɛ larɛ wä nɔ lär darɛ wä nɔnɔ. Lär in diɔk yɛn. Thaban yɛn i̱ diaal ni wä ba na luɛŋ kɛ kuɔn canɛ jɛ lat. Cɛ lan cäŋ i̱ dan kɔn i̱ kɔn te raar dee ni yio̱w dee ni kɛ go̱r. Dee go̱r ni wä nɛ dee cual kɛl dee naŋ kä dho̱ri kɔn in thiee kɛ kɔn. Dee wä kuilɛ wä halɛ kuɔn ɛmɛ kuɔn mi gɔaa kuc. Kä mi cɛ gɔaa dee kuɔ balɛ ku kä UN kɛnɛ EU kuɔn nan ya no̱ŋ na jɛnɛn. Kä dhɔran te thi̱n yɛn ɛn kä no̱o̱ŋ ɛ kumɛ kiɛ. So tɔtɔ kɛn kɔn la go̱r kɛn a bia kulɛ alert kɛn itɔ kiɛn wä nɛnɛ duaŋ kɛ kɔ puc kɛ dun a tɛr kɛ jaŋ. So but kɛ wä nɛnɛ la guic than a dhɛ mi la nɛ yɛ kä social media cɛrɛ ma thilɛ ŋu kɛ wä kɔn mi bɛc kɛ kɔn cuɔ̱ŋ nɛ kɛ thu duëël cuɔ̱ŋ nɛ kɛ wä cäŋ raan kumɛ kɛ dhol ciëndun. A ji̱n ca dee kɛ, a ji̱n ca dee lar, ɛ lär mi jiɛ. Ɛ kɛ ɣöö dhol ciëndun. A ji̱n ɛ kɛ ɣöö dhol ciëndun kä tɛk kɛ kumɛ, a jɛ näk naath, a cäŋ näk naath, ca dee kɛ. Mä ca jiök bi mɛn tuɔɔk bia thäy. Bia bi liŋ a puc, kä bia jɛ wä thäy. La bia puc bia ben kä media, bia bi liŋ, bia jɛ share. Lakin thil ram la wä kueŋ lat, nan in ca lat. Ɛn wä derɛ la wä car thin derɛ wä nɛnɛ, go̱o̱r a lat nɛnɛ, go̱o̱r a ruac nɛnɛ. Kɔn ci, kɔn nɛy ti kɔn cɛ mi cɛ gua̱dan jɛc. Go̱n a nyuur thi̱n banɛ jɛ lɛl din ca lar kɔn banɛ guiy malum mɛ thuɔ̱k kɛ cɛ thuɔ̱k banɛ rɛy dee lɛ nyuɔk guiy. Thil kɛ jɛ nɔnɔ kä kɔn. Kɔn la bä bi liŋ ni ji̱n. Ci kä thok liŋ ya kä la den tɔaŋ ya kuɛn ya kuɛn den tɔaŋ ya radio. Cɛ kuɛn ya kuɛn ya kuɛn bi yuɔr a thɔŋɔ. Thim mi na ŋi̱ thi̱n. La ni wä ci mɛn tuɔɔk a cɛ tuɔɔk ɛ kalath bi biɛt. But wä tɛkɛ ti go̱r kɛ wä analyst ti ba naŋ nhiam ti go̱r kɛ dee lat. Canɛ jɛ la kui̱ ni lat. Nɔnɔ kɛl mɛ go̱r wä, banɛ liŋ kä banɛ action kan. Banɛ liŋ kä banɛ action kan. Ba duɔl a raan kä ba action kan. Ci na bi lɛ bä wä thin wä jɛn ci na nä nä. Kɔ mɛ dan cɛ na jiɔnä kɛ jol yɛn a, nɛnɛ kuɔn mɛ bɛ na nä. Ɛ kɛl nɔnɔ kä ti kɔn ti tɔ puɔ̱nynä banɛ wä ruac thin walɛ. Ŋuandiɛn, ɣöö garä ti kɔn in te kä Panyijiar banɛ kɛ la congratulation ca ya̱a̱diɛn ca juɔc jɔwä kɛn. Gɔw kɛn te pa̱ny kɛn kä standby. Kä tha̱a̱ŋ gan Bentiu kɛnɛ kɛ standby tɛ kɛ team ba ja. Pul Jaŋ cɛ lo̱c jɔw cɛ mi cɛ liŋ kä thaal news ni ca nyɔk lo̱c jɔw. Banɛ jɛ kulɛ guic ŋum bi tuɔɔk kä ŋum ba lɛl. Thuɔl mɛy ni ba wä lɛl di kä Bentiu jɛ nan in bi bɛ nɛr i̱ bany kä ɣöö Bentiu ba mɛy kɛ ba kä wä thol. But ba thol di ba tuɔɔk wä ni ba tuɔɔk Bulä ba tuɔɔk Leenä ba tuɔɔk wä ni. Jɛ ni ŋot. Garɛ ti kɔn in te kui̱ mɛnɛ kɛ garɛ Pariaŋ tɛ mä tɔt mi ci tuɔɔk kɛ jɛn juɔkɛ pay wä mi ta tɔyɛ mi jɛ thi guam mi ruac kɛ ŋä. Wä dee bɛ raar kɛ la kɔ la bä wucɛ kui̱ kɛl alɔŋ. Bɛ thi guam bɛ ŋä garɛ Pariaŋ cɛ rɛ mi ca kɛ yuth kä. Ɛ garɛ Bentiu ti kɔn in thiek kɛ ca kɛ yuth kä. Kɛ yuth kä mi tɔt kɛ wä kɛn ca tujar ca kɛ nä kɛn tujar arɛw. Bɛ kual bur wa na wä kuny lo̱k kɛ wä ni nɛ ba na kuny kɛn. Ca kɛ yuth kä dhɔl Bentiu waya mi mi tɔt i̱ yul ci rɔ ji̱ ca kɛ yuth kä. So then ca diɛ mbar then i̱ pɛny thaŋ kiɛn ka ci riŋ ni Juba Nuba kɛ dual. So but kärɛ la ko̱r mi di̱i̱t mä ci di̱i̱t lɔ̱ŋ lakin ɛn jɛn pek ko̱r ɛ jɛn ko̱r a lar kɛ ci na nyi. Nɔnɔ ɛ kɛl kä lär ɛ ti dee lar kɛ njuɔmɛ. Mɛ ta̱nɛ thi̱nɛ. Lär in ŋuandiɛn kɛ dhiecdiɛn. Bɛ wä kä kɔn diaal nɛnɛ. Kuɛ rɛydɛ nɛ bä lar ɛ walɛ mɛ kuɛ rɛydɛ gɔaa kä run bɛ kɔn bɛ nä. Kuɛ rɛydɛ gɔaa kä run bɛ kɔn bɛ nä nɛ lar ɛ yɛ mɛ. Bɛ lar te pany bia kuɛ cɛrɛ kɛ ruac lɔrä. Bia kuɛ cɛrɛ kɛ mɔŋ. Cia bi ciɛɛr bi liŋ ni ji̱n bi nyɔk ga̱a̱n walɛ. Kɛ la thim bi go̱r thim bi nyɔk gui̱i̱ lɛr thi̱n. Nɛnɛ bä nyɔk kɛ larɛ. Cɛrɛ kɛ mi dala yɛn nak kɛ nak kɛ Jubɛ. Cu tha̱a̱ŋ kun naŋ la mɔŋ te di pany canɛ i̱ ŋuɔ̱n canɛ luth. Juɔ yɛ luaŋ kɛ nak kɛ juɔ yɛ nak kɛ nak kɛ hotel kɛ anɔn gat mɛn ɛ kiɛn ja̱a̱ŋ. So kä dharɛ jɛ yɛn warɛ. Cia yɛ naŋ serious. Mɛ bä nyɔk latdɛ bä. Ŋa̱c cia bi naŋ serious. But kɛ kɔr pay banɛ bɛ ben thi̱n kɔn diaal kɛ media banɛ bɛ ruac thi̱n. Ji̱n mo̱o̱rɔ kɛ galam biɛ gɔ̱a̱r piny run kɛnɛ muɔlä mi wä tuɔɔ. Bɛ tuɔɔ run kɛnɛ muɔlä kɛ ɣöö ɛ long term plan mi a lɛlɛ kɛn. Mɛ bä lar yɛ kɛ run kɛnɛ muɔlä ɛ biɛ nyɔk kɛ guur kɛ ɣöö kɔn la guɔ̱r nɛ duɔɔr run mi wɛ tuɔɔ bɛ yɛ bä nyɔk remind kɛ jɛ lakin ji̱n biɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛl jɛn ɛ min bia ŋa̱c min bum ni jɛn min kulɛ ben kɛ ŋäraa. Ji̱ Jubɛ ɛn täti mɛn in kɔn tekä Jubɛ ca bo̱n ɛn a kap cuɔ̱ŋ. Kä mi nan kap kɛn ɛ bo̱n ɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ plan kä ɣöö nɛnɛ ba nuɔ ca nuɔrä ca ɣɔn kɛ ko̱r ca jiɛn ko̱r cɛ bi la jɛn solution. Ca kä ɣɔn kɛ luɛŋnä. But dɔ̱ŋ cɛ bi la kɛn diaal dɔ̱ŋ ba la ni ti tɔt ti ba luɛŋ. And then cikɛ ben kɛ style ni diet strategy ni diet ci ben kä raar. Cikɛ bä raar kɛ wä nɛnɛ. Ɛ kɛn nɛnɛ min ba lɛl ɛ kɛn täti mɛ jɛn kualatɛ. Min bi wä kɛn kɔr payɛ mɛ tanɛ thin mɛ ca päl mɛ a päl bä wä nɛ Nasir. Ji̱n gua̱n tɛ̈r mi cɛ nyi jɛ mi ciɛ päl mi ciɛ ni style mɛ ciɛ päl. Ŋäthɛ bɛ ben kɛ style mɛ bum mɛ leny style dan ɛ cɛ kɔn lät. Yani style in ba use kɛ näti pany bɛ buɔm bɛ bo̱o̱ni kɛ chemical bɛ leny. Ɛ style in ba use kɛn. Ɛ style in ba use kɛn ɛ ɣöö nuɔɔr bɛ nuɔɔnä. Yɛn style lɔn ca ku pay ka̱m raar kɛn ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ gɔaa. Tɛkɛ mal liŋɛ gɔaa gɔr yɛ piny walɛ mi. Tɛkɛ mal mi a kuɔk ɛ thi̱n ɛ group nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn tekä Jubɛ. Tɛ mal mi lɛ̈lkɛ mi go̱o̱r kɛ ba yio̱w ba kɛ naŋ piny. Ba kua̱r ba kɛ wäkɔ ba kɛ go̱r. Ca tok kɛ ɣöö di la ɛ kɛn ja̱a̱ŋ plan yɛn wan. Ca wä kua̱r kɔn tekɛ kɛmnä. Kua̱r liɛŋɛ jɛ gɔaa gɔ̱r yɛ piny lar ji̱ mɛ kua̱r kɔn tekɛ kɛmnä. Banɛ kɛ go̱r ɛ kɛ nɛy ti kɔn ba kɔn ko̱o̱nä kɛ. Ko̱ ci dhɔl cikɛ bi jiɛn kä kɛmnä. Ba lɛ wä nyɔm mär dhɔl ti ba dɛ dhɔl ti ba rɛp kɛn. Ca wee sultan ti kɔn kɛnɛ kua̱r ŋuɛnɛ kä kɛmnä. Ɛ kɛn rɛy ti kɔn ba nɔŋ yio̱w ti ba wä kɔ. Liŋɛ gɔaa ni lar ji̱ mɛ. Ŋuɛnɛ ti kɔn tekɛ kɛmnä kä Uganda. Ŋuɛnɛ ti kɔn tekɛ kɛmnä kä Kenya. Ŋuɛnɛ ti kɔn tekɛ kɛmnä rol bucnä. Ɛ kɛn ni ba nɔŋ yio̱w in te di mɛ kɛnɛ sultanä. Kɛnɛ tiat mänɛ mɔ tekɛ kɛmnä tɔ. Ɛ kɛn ni ti kɔn ba nɔŋ yio̱w in te di ti ba kɔn jiön nɛ tɛ mal ma banɛ lat. Kɛ ɣöö ba nɛy te cäŋ ba kɛ kulɛ wä lueek kɛn. Ba go̱r ni di̱t nuɔ̱t nyin di̱t kɔn te cäŋ rɛy Lɔkä, rɛy Pangak, rɛy Bintiɛw, rɛy Jikäny. A kɛn target nɛ kiɛn ɛn wun nɛ nɛn te di pany bi wun ɛ nuɔ̱ɔ̱rä pany bikɛ wä piny. Ba lɛl ciɛ mi da lɛl kɛ yuth malä mɛ but yuth malä. Ɛ bi na wee kɛ mal. So malä muɔn te ri pany kɛnɛ wurä thi̱n kɛ design ni min dee lɛn ni jɛ. Kɛ duɔp in dee wä jiɛn ni kɛn sultan ni kɛ duɔp nan dee jiɛn ni kuɔr ŋuɛn ni piny. Kɛ ɣöö mi wa kuɔr ŋuɛn ni wä jiɛ ba kuɔr wa yam jiɛ kɛn a plan tekɛ kɛn ɔ. So a jɛn move in a lɛ rɔn te pany kä Jubɛ mi ca nyɔk kɛ yuɔth kɛn kä wä nɛnɛ ba yio̱w ba kɛ use ba go̱r ni wä ŋuɛn ni pany kiɛn. Ba kɛ jakä wä ci kɛ bi tekɛ moral. Ba moral yɛn ba nä. Moral ko̱r kä wä kɛn bakɔ dhɔr atɛr ba nä kɛ yio̱w. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrä kɛ gɔ̱a̱rä jɛ piny ni cä lar yɛ mɛ. Moral ganɛ moral ŋuɛnɛ. Ɛ ji̱ Jubɛ kɛn lätdä kɛ yio̱w kä ba moral dhɔlä ba nä kɛ yio̱w. Ɛ kɛl ɛnɔnɔ mä bum mi a ben ɛ kä kɔnɛ. Ɛn ɣöö moral dhɔlä ba nä kɛ yio̱w kä moral di̱t ni ti kɔn i̱ ci ŋɛ̈ny ti lo̱k kɛ wun ni ɛ ba dhorkiɛn ɛ ba kä mac. Ba moral yɛn ba nä kɛ yio̱w. Ɛ mi te thi̱n nɔn te di mi ruac kɔn i̱. So ɛ jɛ nan kualɛ jiöni yɛn ɛnɛ kɔn gɔ̱a̱rä kɛ piny kɛ run muk kɛ tuɔɔk run. Banɛ bɛ ruac thi̱n run muk kɛ tuɔɔk banɛ bɛ ruac thi̱n. Wɛŋ kɛ tham jɛn kap kɛn bɔni cuɔ̱ŋ. Kä wä nɛ ba moral dhɔl ba jɔl kɛ go̱o̱r moral yɛn tɛ wäni. Ma duŋ yonä a jɛn Bol Mɛl ba kä moc kɛ yio̱w. Kä ma ɛ duŋ kä wä nɛ ba rɔ wä näk kä rɔ̱diɛn. And then ba nuɔrä ba go̱r kä ba rɔ wä näk kä rɔ̱diɛn. A jɛ nan tuɔɔn ta di mɛ yɛn nuɔrä ti kɔn ciaŋ liŋ ti la bia kä show ti kä ciarä jɛ ti wɛ mi ciarä jɛ show. Ɛn wä bia ŋa̱c nɛ the next step. Go̱r kɛ wä nɛ ba riɛr kɔn kɔn kä rɔ̱dan. Kä ba kä wä ko ɛnɛ kɔn ti kɔn in kulɛ White Army dan inan in ku kɔn lɛ support. Ɛ kɛl ɛnɔnɔ. So go̱rɛ wä nɛ bia attention bia pay thin. A ci bi gaani yɛn kam ni kun. A ci bi kuëth ni yɛn. Cuɔr lɛ ni wuni go̱n ni duɔ̱p inan in lɛl kɛ ji̱ Jubɛ kä wuni ni mɛ la noŋ jɛ yɛ mɛ la noŋ yɛ ni mɛ lɛ rɔɔdɛ. La noŋ yɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ. Wuni mi ɛ luŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ kä ŋu mɛ jäl rɔɔdɛ. Ɛ kɛ la noŋ cɛ la bakɛ wuni ni ɣä. Tɛkɛ ti ɔkiɛn ti babɛ go̱rä kɛ la bakɛ wä babɛ noŋ ni yɛ ɛ ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. And this is my intention. Kä wä mi lɛ rɔ kä Jubɛ bɛ noŋ yɛ. Bia kulɛ wä lo̱ yɛn, bia kulɛ wä ya̱ yɛn, bia kulɛ wä ŋa̱r ŋa̱r yɛn. Kä wä nuɔr lo̱ mɛ gɔaa nhɔk ni mɛ jiɛ mɛ ya̱ nyɛ duundɛ nhɔkɛ. Lakin duŋ raat yɛn cɛ la go̱rɛ wä bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Mi buri jiɛ nuɔr kɛ duundɛ bɛ ŋa̱r ŋa̱r duundɛ bɛ. Nuɔr kɛ duundɛ bɛ ŋa̱r mɔc ŋä kɛ tham ca ŋic tɛ ram ciɛ yɔrɔ kä nuɔr duundɛ bɛ ŋa̱r ŋa̱r a bɛ jiɛ. So lakin duŋ raat yɛn cɛ la go̱rɛ bɛ ŋa̱r ŋa̱r la nhɔnɔ bɛ duundɛ ŋa̱r ŋa̱r. Min dee lar yɛ yɛn nuɔr dial wi̱i̱ muɔ̱n ɣöö mɔ wä kä Jubɛ mɔ go̱rɛ pay attention kä kɔn. Mɔ lar kɛ ji̱ Jubɛ mɔ kɛ mal mɔ go̱r kɛ ba no̱ŋɔ go̱r kɛ ni wä ba kua̱r White Army ba kɛ identify kä ba kɛ ko̱ kä ba kɛ nɛ. A jɛn in go̱r kɛ kɛn. Bi White Army ko ca jiɛ kɛn White Army ɛ jɔk kä kɛ. Bi White Army ba destroy ba naŋ thun duelä ba wee yey. A mal mi di lɔŋ, mal mi di lɔŋ Sarah Peter. Ba wee yey nɛnɛ White Army ɛ duŋ thun duelä. Ba naŋ kä wee cie nyɛŋ ŋu cie nyɛŋ män wee ca dääk kɛn. Jɛn in go̱r kɛn ɛn ɔ plan tekɛ ja̱a̱ŋ kä tekɛ nɛ kɔn kä Jubɛ. Plan mi a nuɔr kueŋ thi̱n. Kä wee tekɛ mal mi lar kɛ ɛ bik wä piny. Jɛn ɛ kua rial kä kä Jubɛ nä. Kɛ gɛɛdɛ gua̱ndi̱t nä kun puɔc kɛnɛ group nä kɛ ti kɔn i̱ cɛ lɛl kä dhol nuɔrä diaal. Nɛy ti kɔn i̱ kɛnɛ kɛ ti cuardiɛn nɛnɛ ɣä horrible kɛnɛ horrible kiɛn. Ɛ kɛnɛ nɛy ti kɔn tekɛ plan mɔ. Ci tɔ honorable kɛ honorable lat yɛn mɔ cɛ te thi̱n horrible ɛ kɔn. Kɛnɛ Bol Mel ɛ kɛnɛ nɛy ti kɔn ti lät kɛɛl kɛ gar puɔc cɛ nu nɛnɛ ba destroy yɛ di ɛn White Army. Ku ya jiɛ kɛn White Army bokɛ jɛ kɛ nhial ci cup. Wä na kä jɛ piny ca luäŋ. So wä na nhial ca luäŋ kä wä na piny ca luäŋ. So kualɛ go̱n i̱ gua̱a̱ moral ɛ dɛ White Army moral ɛ ba nädi. So jɛ nan i̱ ba bɛ lar yɛ wä kɔn tanɛ kɛ big task kɔn nɛy ti kɔn in ti support ɔrɛ White Army kɛ kɔn nɛy ti kɔn in kuanɛ White Army kuanɛ jɛ monitor day and night. Manɛ White Army kɛ guanɛ White Army kɛ pa̱nykun yɛn White Army ti kɔn lät kɔn kä wun nɛnɛ. Nuɔ̱ɔ̱r dee tëk di kɛ White Army nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ wun nuɔ̱ɔ̱r dee tëk di ti nuan tëk nuɔ̱ɔ̱rä. Tanɛ kɛ big task. Ciɛ wee ca ko̱r ca ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ kɛn. Te ni kɛn kɛ tactic ko̱r diɛn mi bi ben kɛ kɛ. So ku raan mi cia nyieny mi kär ji̱ Joc kä kär yɛ Joc. That's mean mi cɛ rɔ mi rɔ lɛ jɔw. Tɛkɛ tactic tɛ mi yiɛ gäy. Kä ji̱ mi bum mi cɛ jek mi go̱o̱r ɔ bɛ gɔ̱kdu kulɛ wä jek kɛ jɛ. So jɛ nan in baba lar yɛ wä ni ruac in diaal kɔn lar ti kɔn la wä na thin kä wä ko̱r ko̱r tanɛ thin. Ti ko̱r in bä ca lar yɛ wä ni nɛ kä a ci bi na nyieny kɛ ci na bi nyieny ko̱r tanɛ rɛydɛ. Ba la ni yɛ lär mɔ ca rɔ guath ca na bɔɔ kɛn ɔ, tekɛ kɛ tactic. Mɛ bi ben kɛ kɛ mɛ leny in tactic nan tanɛ thin. So tactic diɛn go̱rɛ wä banɛ jɛ counter before känɛ tuɔɔk. Ɛn tactic diɛn in bekɛ kɛ a tɛkɛ mal mɛ bekɛ. Banɛ mal in banɛ thany a kɛ kɛnɛ ben. Mal in go̱r kɛnɛ ma mal ma thuɔɔk puc. Ba kɛn ji̱ White Army ti tɔ diɛl White Army ba kɛ go̱r. Ji̱ White Army pany ti kɔn in kua White Army kua jɛ rial kä kɛn ba kɛ go̱r. Ba kɛ go̱r ma kɛn go̱r kɛn mal. Bi nɛ kɛ bɛ la̱t ti kɔn luɔr kɔn yɛn kä ba lɛl kɛn. Mi cakɛ lɛl kɛn bä ŋuɔn ɛ ko̱r ko̱n ko̱r kär na thuɔk ko̱r kulɛ tuɔɔn ɛ jɛn. Ar jɛ yɛn ciaŋ ko̱r kulɛ tuɔɔn ɛ jɛn. Mal ɛmɔ nööŋ kɛ kɛn cɛ nyɛn mal in go̱r nɛ yɛ. Mal ɛmɔ nööŋ kɛn cɛ nyɛn mal in go̱r kɛ White Army mi go̱r kɛ Nuɔrä. Mal in go̱r kɛ Nuɔrä jathin. Bi Nuɔr bɛ nyuur bɛ rɔɔdɛ thiec kä rɔadɛ ruo ɛ mal in ŋa̱diɛn ɛ go̱r kɛn ɛmɔ. A dhiec jiɛn ɛ wunɛ ni wut in cɔalɛ Da̱k Riath Thɔan kuäär Nuɔr community min tekä Nebraska kä tekä US. Cɛ duɔl cɛ cɔl kɛ cäŋ kä 12 kä pay 7. Duɔl cɛ cɔl kɛ cäŋ kä 12 kä pay 7 ca cɔl a Da̱k Riath Thɔan. Ɛ jɛn nɛnɛ yɛn Nuɔrä diaal derɛ ben thi̱n. Yɛn nɛy ti kɔn tiakä Nebraska, tiakä Iowa, tiakä Minnesota, mɛm yɛn ji̱ US diaal. Go̱o̱rɛ yɛ kä ɣöö bia participate kä agenda mɔ, mɔ go̱o̱rɛ bɛ wä thieen yɛ kɛ mɔ go̱o̱rɛ bɛ wä lar yɛ mɔ. So duɔlɛ mɔ go̱o̱rɛ jɛ. Min te ni jɛn thi̱n, ɛ wä nyin kɔn ti kɔn tɔ nyin kɔn cɛ kɛn ban discuss nä kɛ ban wä discuss nä nyin gua̱n tɛ̈rar. Kɛ wä nɛnɛ ɛ open. Ɛ duɔl mɛ open, cɛ duɔl mɛ close duɔl. Duɔl mɛ open, banɛ wä lat ni nyin gua̱n tɛ̈ran, di jiɛl kɔn gua̱n tɛ̈ran, ban lat ni kɛ, ba thilɛ nyin kɔn ti banɛ wä lat thi̱n. Kä thilɛ tɛɛr, cu bäk rɛc. Mä tëë mä lo̱o̱k kä Da̱k Riath Thɔan, kui̱ŋ ni jɔk thɔŋ mi ruac naath Nuɔrä. Kä mä guic yɛn ɛ kɛ ɣöö ɛn community Nuɔrä kɔ kä US kɛ rɛw. Tɛkɛ min tekɛ Da̱k Riath Thɔan, tɛkɛ min tekɛ wut in cɔal a Gaa Cɔk Cɔk. So mi wi̱i̱ Gaa Cɔk Cɔk bä wee ciör bä, mi wee cɔl ɛ ɣöö tɛkɛ duɔl Nuɔrä mi go̱o̱rä bä, ba lɛn wä thi̱n bä. Banɛ wä liŋ. Amäni ɛn ji̱n Da̱k Riath Thɔan bä bi wä liŋ. Kɔn diaal, ba la wanɛ mɛ a duɔl cɔl a raan. Cäŋ cɔl nɛ ŋän dɛn tɔaŋ mɛ thiee title kä Nuer community mɛ. Bi na ben. Banɛ bä wä liŋ wum lar kɛ dɛn tɔaŋ. Mä gɔaa kɛ kɔn wä ban naŋ mä jiɛ kɔn banɛ jɛ päl. Kä wä ba rɔ la ga̱a̱nɛ, banɛ tɛɛr kam ni kɔn cɛ kɔn bi luaŋ. Ɛn ɛn tanɛ thi̱nɛ, cɛ tɛɛr cɛ go̱o̱r, kä cɛ tɛɛr cɛ go̱o̱r. Mi tanɛ thi̱nɛ, cɛ tɛɛr cɛ go̱o̱r, kä cɛ tɛɛr cɛ go̱o̱r. Ɛ wä ti cakɛ go̱o̱r thi̱n. Tɛɛr kɛnɛ tɛɛr cakɛ go̱o̱r. Ɛn ti da̱rä wä ti wuckɛ. At this moment wuckɛ. Ɛlɛn ɛ wä nɛnɛ bi wä thi̱n bi wä guic kɛ waŋdu. Kä bi wä liŋ kɛ ji̱ dhuk wä ŋu mi lɛ ji̱ dhuk kɛnɛ waŋdu bi wä guic kä bi wä nin. So cu jɛ jakä wä nɛ bi jɛ jakä ma personal. Cäŋ tɛkɛ personal mi lo̱k kä Da̱k Riath Thɔan kueŋ ni jɔw. Wanɛ dulä dɛ kɛ on 12 banɛ jɛ wä liŋ min ciöl ɛ kɔn. Bɛ wä kuën kɔn ɛn ɣöö ɛŋu mi ciöl ɛ kɔn. Ɛ kɛl kä ti kɔn ti lar yɛ kɛ cäŋ kä 12 kä pay 7. Gɔaa ni ɣöö bɛ la lat ni ciaŋ kui̱ ɣöö mi wi̱i̱ ga̱a̱c wä ben bä. Gaa Cɔk Cɔk mi wɛ ŋɔ cɔl bä dɛŋ ta̱a̱ kɛ duɔl mɛ cɛ cɔl kɛ cäŋ ɛmɛnɛ kɛ pay 7 dee nyɔnɛ kɛ ben kä yɛ bä bɛ jiö. Gaa Cɔk Cɔk cɛ ciöt. Kä gua̱a̱dɛ min tɛ thi̱n wut nɛ cɛ wä kuɔ Nuer community bä. Cɛ ciöt nɛ nɛ ŋän go̱o̱rä duɔl. And then banɛ wä thi̱n bä. Banɛ wä liŋ. Cuɔnɛ kɛ yäk ɛn gaat kɔn diaal. Ɛn ɛ gat Nuɔrä. Mɛ cuŋ kɛɛl kɛ Nuɔrä. Mɛ lat ɣöö Nuɔrä ya kɛ mɛ jiäkɛ. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. Ɛn ɛ gat Nuɔrä. Mɛ cuŋ kɛ kɔn kɛɛl. Cä ŋa̱r mi te organization. Cä ŋa̱r ram mi ci rɔ mi kɛ organization kä cɛ kɔn cɔl. Ɛ bia kä fundraising dä kɛ bia kä organization dä. Banɛ wä thi̱n. Mi tɛ kɔn banɛ wä participate. Ɛ kɛɛl nɔnɔ kä ti kɔn in ruacɛ thi̱n. Finally wä jiö yɛn Nuɔrä diaal tëë kɔn ɛ cia contribute kɛ next week kɛ Sunday. Puɔ̱nydɛ wɛkɛ mä luɔrä kä tɔt, thilɛ ŋu mi te thi̱n banɛ cuɔ̱c ni jɛn. Kɛ next Sunday bɛ report yɛn bɛ bɛ lar yɛ. Bɛ jiö mi nan in ci te thi̱n ɛn kä bä kɛ nyuɔth yɛ. Ba thilɛ ciö na thi bä lat kɛ ɣöö te than a kɛn ca ciöt kiɛ lat. Bä bi nyuɔth ni yɛ adet nan in ci ben kɛnɛ gua̱th kɛnɛ state ni ti ci yuɔr kɛnɛ gua̱th kɛnɛ country ni ti ci yuɔr. Ɛ kɛn kɔn bä bi lat ni kɛ yɛ. Bɛ jiö masalan Canada ni ti mɛnɛ. Australia tɛ nɛy ti mɛnɛ, ci yio̱o̱kiɛn bi lat yio̱o̱k ti mɛnɛ, Iowa tɛ ti mɛnɛ, Nebraska tɛ ti mɛnɛ, South Dakota tɛ ti mɛnɛ. Gua̱th diaal kɔn bäkɛ bɛ nyuɔth yɛ, one by one bɛ jiɔ ti ci tuɔɔk thi̱n kä tin. Kɛ contribution ni ŋuan kɛ contribution cɛ te guäth kɛl. Ca yɛ dee mɛr jiön nɛ cäŋ karɛ yuɔr yɛn diaal kɛ ŋa kä yuɔr a wun nɛ te mi lo̱o̱k kä ŋa nɔ thilɛ mi lo̱o̱k kä ŋa naath. Ɛn nɛ jɛn ɣöö cɛ ria in te nath. Thil ram dee mɛr wen nɛ ŋän mi ca duɔth thiee dee ŋɔ ɛ wen nɛ gal mi ka yuɔr. A dɔŋ bi dɛŋ nɔ nhɔk ji̱ cäŋ kiri yuɔr kä la bikɛ bi nɛ bi na bi muc kɛ tham. Ŋut ɛ nhɔk ji̱ ko ŋa̱c jɛ ɣöö ci kɛn i̱ diaal in thu ɛ te ŋɔ a te na diaal cikɛ kɛl. So te na diaal cikɛ kɛl rɛy tëkä. So ram nan kä tetdɛ ŋa̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ nɛnɛ bɛ tetdɛ ŋa̱ duɔ̱ɔ̱r run. Ti ram mi di̱t ilat ni jɛ nɛnɛ mi nan ŋa̱ ɣɔm min kär mɛ lɛl kä Canada kɛ Australia kɛ America mɛ. A dɔŋ tɛ mɛ lo̱k nɔ ti ram lo̱ŋ a duɔ̱ɔ̱r. Ti ram lo̱ŋ a duɔ̱ɔ̱r nɛ jɛn wä duɔ̱ɔ̱r cɛ riac ni na. Duɔ̱ɔ̱r cɛ riac ni na ci ŋɔa cikɛ ŋuan, cikɛ ŋɔa cikɛ ben ciën ɛ kɔn. Ŋɔa ca kɔn miɛt ɛ kɛn kɔn diaal ti ram mi ka̱m ri miɛt. Ŋa̱thä jɛ ɣöö ni ti kɔn in ci ti diɛn thop. Thank you so much. Bɛ lar thank you kɛ next week. Bɛ ruac kɛ yɛ. Bi ram mɛ jɛn bi dul ɛ ben kɔɔr bä bi rɔɔdɛ lar dun ɛ bɛ ben kɔɔr. Tɛkɛ ram mi ci jäk, I think jäk kä Australia cɛ ciör cɛ mix. But ca lo̱k ba lar ŋä Somalia ni ɛ ni ti kɔn cɛ jäk ni yio̱w. So kä mi cɔal yɛn ji̱ Australia ram mɔ mi wee wä ti thi̱n kɛ yɛn ji̱ Australia ti kɔn cia jäk. Yɛn ji̱ Australia ti kɔn cia jäk kɛ ji̱ Canada ti kɔn cia jäk. Please mi tɛk ram mɔ kɛ ŋä jäk kä receipt ɛ ŋä jäk kä receipt ɛ. So tɛ than a ram mɔ cɛ ram mɔ kɛ ram ŋä jäk kä receipt kɛ ɣöö cɛ ŋä cɔl ɛn raan cɛ ŋä jɔn ni receipt ni kä thil receipt mi tɛŋ. Cɛ kam ID de cɛ wä cɛ ŋä jɔ ya tɛ ti ci ben kɛ ciötdu lakin ciöt ca guac. Ram ɔ dee loc jɔw dee loc kä mi cɔal ɛ derɛ Amal Express. Derɛ ciöt derɛ wä rialikä. Ko cɛ kam ciöt mɛnɛ ID ram ɔ kɔc lɛ kui̱c. Mi tɛ Canada kɛ tɛ kɛ Australia ko ram ɔ mɔ ci jɛ kɛ Amal ɔ, tɛ kɛ Australia kɛnɛ Canada. Yɛn ji̱ Australia kɛ Canada kɛ Europe mi tɛ kɛ ram ci jɛ kɛ Amal. Kä kɛ dɔŋ ka cɛ ciöt ca guac la guru receipt du. Ku guru receipt in tekɛ ji̱ biɛ guic mɛn ciöt mi ciɛ guac and then biɛ nyɔk kɛ rialikä. So kakɛ kam raar kɛ ɣöö cɛ ŋä jiön ɛnɛ bä ruac kɛ ram ɔ kä lo̱o̱k bɛ ŋä la̱r ciöt ran cɛ jiök kä la ran. Ɛn ɣöö ran ni ciöt ɛ ŋa̱c jiön ŋäc ɛ ram ɔ ci jɛ ruac ni jɛ ram. So cɛ ku päl jɛ nɔ kä tɛɛr Somalia ni nan cɛ la luaŋ. Kä bä wi̱cɛ kä I'm not feeling good ka ɛ luaŋ tɛɛr Somalia kä cɛ tɛɛr ɛ cɛ lo̱. Min te kä Amal. So ɛn jɛ nan dee lar yɛn wɛn mɔ, contribution an ŋut ɛ thi̱n. Ŋut ɛ, I'm waiting for some people. Nɛy ti kɔn ca contribution ni kiɛn ca kɛ jak kɛ mi cɔal ɛ derɛ cikɛ cop ɛ pek mi di̱i̱t. Nɛy ti kɔn ci jak kɛ Cash App rɛy United States, pek mi di̱i̱t. Nɛy ti kɔn ci jak kɛ derɛ kɛ mi cɔal ni kɔn di mɛ Walmart to Walmart kɛ MoneyGram, tekɛ thi̱n. So ɛn raan tɛ thi̱n mani receipt dɛ. So jɛ nan dee bɛ lar yien nɔnɔ. Ɛn wunɛ nɛ we are doing great. Ɛn wunɛ nɛ ci bum ni mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bum ni wä duɔr mi cia tuɔc yɛn a. Ɛn a ca la guic kɛ ni wä bum ni mi di̱i̱t bi di̱i̱t bɛ ben bi bɛ la mi di̱i̱t bɛ la di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bɛ nɔnɔ. Ŋɔa la duaŋ ni kɛn ɛ mɔ duaŋ ni kɛn ɛ mɔ duaŋ ni kɛn ɛ mɔ bɛ ŋɔa bɛ la mi di̱i̱t. Ci thim di̱i̱t mi la bä kɛ cäŋ kɛl ni mi dee bä ni wup nɔ. Ci ŋäram na la but nɛ ɣee ŋän mi ka̱a̱ŋ nɛ ni mɛ lɛl nɔ ko na cɛ na riay. Mɔc ŋä kɛ tham na cɛ na riay. Kä lär cikɛ ŋuan. So cɛ mɛ di̱t ka wi̱i̱ ram kɛl ko ni riay ni ŋä mɛ ba tath mi bɛ riay bä. So cɛ lun ni wä na diaal a päär tirkiɛn yäŋ mi̱th na ci jiom na la päär. Cɛ mi̱th na mi mi̱th na ci jiom na cikɛ la päär tɛ ram la jiom. Kɛ jiom mi di̱i̱t kɛ ram jiom kɛ jiom mi tɔt. Kɛ ram la nyuee kuän bɛ nyuee bɛ nyuee bɛ kulɛ bär kɛ ram la ruc ni. So tɔ dial tekɛ thi̱n kä kɔrɛ tekɛ kɛ ta̱a̱n tekɛ na. So it's not human being, it's not the same. So jɛn an dee bɛ lar yɛ kä kɛn nyin kɔn dial wä kɔn, let us pay attention kä move mi a bänä kä ji̱ Jubɛ. Tekɛ move mi lar kɛ ja̱a̱ŋ na is a very dangerous move. Kä go̱o̱rɛ ɣöö banɛ counter before move mɔ känɛ cop rɛydan. Move mɔ before känɛ cop rɛydan. Jiɛkɛ ko garɛ Jubɛ kɛn nɛnɛ ɣä mi̱eth nɛ kɛ mi̱eth kulaŋ. Kä banɛ mal thany kɛ thany kɛ banɛ mal thany according to them. Tɛ ba kɔn wä jiö ja̱ŋ kan ti lɔr kɛ la cɛ thuɔ̱ŋ ko̱r nɔ bäth cakɛ nɛnɛ kur yɛ kɔn cikɛ thuɔ̱. Cuɔr nyɔk ruac thi̱n. A jɛn in go̱r kɛ nɛn nɔ. Banɛ wee ɔkɛ kala ci na li̱w lɔrä ba rɔ nyɔk luny nyuur banɛ biɛt. Ko kɛn nuɔr ɛ ram mi la ŋɔaŋ mi cienä cäŋ cienä ci wä jiö mali bɛ wä ɣɔɔ. Ɛnɔnɔ cɛ thuɔk ci gua̱a̱r ɛ thuɔk kä nuɔr ɛ wal. Nuɔr ɛ wal ɛ la mɛr kɛ ci gua̱a̱r ɛ cɛ thuɔk nuɔr ɛ cɔrɛ. Ɛ nuɔr mi ca mɛr. Nuɔr ɛ cɔrɛ mɛ nuɔr mi ca mɛr. So yɛn i̱ ti kɔn tiakɛ ti la tiakɛ vision ŋä yɛn ɛ wun nɛ. Ɛ ŋɔa diaal ɛ bikɛ thuɔk kɛ ruac mɛr ni rɔɔdun. Nyin jäŋ la thuk kɛ ko̱r bi kulɛ gɔw. Nyin jäŋ riny kɛ ko̱r, nyin jäŋ cakɛ riny kɛ ruac. Dee ru mɛr ruac yɛn jɛ dee jiɛ mɛr kɛ ruac, dee yɛ mɛr kɛ ruac, dee yɛ mɛr kɛ ruac jäŋ. Mɛr ni ji̱ lɔɔrä. But mi ya cup kä ko̱r la mi yɛ ko̱r ni cup ni puɔ̱nydɛ. Jɛ dee kualɛ jiön kä cäŋ idan. Cɛ bi kään ca cup kä Jubɛ kɔn White Army. Kä cɛ bi kään ca kɔ wä ɛn Makal, kä cɛ bi kään ca kɔ wä ɛn Bahr el Ghazal. So it's just a matter of time. Kɛ ko̱r kulɛ pay tuɔɔk ni jɛn. But plan ni kɔ ti te ni yɛ hit as a White Army. Ŋäcnɛ bi ni wee kɛ di ci ni pɛl. White Army ti kɔn te piny ci na pɛl kä ɣöö ko̱r bɛ wädi ci na pɛl thi̱n. Ba lɛl ɛ bɛ cop guäth ŋo̱n ni yɛ. White Army mɛ ci na pɛl thi̱n cɛ pɛl la pɛl kɛ nanɛ walɛ banɛ mëni kulɛ ba yuey ba yuey ba päl no. And then ca yuey ni jɛ kɛ ba päl. And then nɛ mi cop puɔ̱ny nuɔrä cɛ cua nuɔrä cɛ cop. Duun jäŋä cɛ cua nuɔrä cɛ cop jɛ lar yɛn ji̱ Jubɛ gɔaa liɛŋä jɛ. Mä kärɛ cua nuɔrä cop kä yɛ nak kɛ yɛ ba ram la nak kɛ hotel kɛl kɛl nɔ kärɛ cua duun cop. Kɔn cɛ cua da cop kɔn i̱ di kɔn in tɔ ji̱ White Army tɔtɔ diɛl White Army cɛ cua da cɛ cop. So kɔ cɛ cua da cop, ba kɔ go̱rɛ wä bɛ cua duun bɛ cop. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham ba kɔ go̱rɛ wä bɛ cua duun bɛ cop. So mä rɛɛt ca ci rɛɛt kɔ cikɛ rɔŋ. Rɛɛt mäni kɔn te nɛ cikɛ rɔŋ. Kä mä thi kuanä min te nɛ cikɛ rɔŋ. Kä mä wunɛ nɛ kɛm nɛ cieŋ kɛm te nɛ thin cikɛ rɔŋ. So at this time bi rat diɛl lɛ wä kɛm. Cɛ bi la wunɛ nɛ next year kɛnɛ 2 year ko̱n kɛm thilɛ kɛm bakɔ lɛ but wakɔ thin ni muɔr ko̱n kɛm te nɛ thin a wän. So at this time mi ti ɔ kiɛn bi nɛ kɛ lɛ welcome kä kɛm nɛ. So jɛn di la yɛn ɔ yɛn ji̱ Jubɛ diaal liɛŋ a jɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛn kɛm ni banɛ wä thi̱n kɔn yɛn li cieŋ banɛ päl. Kɛ cia go̱r in cieŋ banɛ päl. So the next step, kä yɛn nɛy ti kɔn kuɛ White Army kuɛ support. A jɛn wunɛ nɛ lo, cuɔrɛ nin kä wunɛ bia bunɛ ɔ cɛ thi ko̱r ɔ tɛ ko̱r. Cuɔrɛ nin kä wunɛ nɛ plan jäŋä, plan ŋa̱t yɛn. Jaŋ ŋa̱cnɛ jɛ cɛ nin kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Wur yal a Bol Mel cɛ nin. So a jɛn an dee lar yɛn ɔnɔ wunɛ nɛ kɔn bä canɛ bi niɛn. Yɛn bɛ cuɔrɛ nin. Wala kuɛ yɛn ɛ wä mɛ pay kä social media, thilɛ ŋu wala mɛ. Ɛ kä cɛ gɔaa, ɛ kä cɛ no thilɛ mɛ gɔaa. Ko plan bi ben kɛ jɛ lenyɛ plan ɛ walɛ mɛ. 2013 kä na bä kɛ chemical lɔŋ, lakin göl bä na chemical kɛ this year. Nɛ diɛ nä cɛ kɔn nä na. So go̱rɛ wä kɔn ban tekɛ plan B ɛn tɛt imɛ. Kɛ budä lar kɛ jɛ kɛn tekɛ mal mä bekɛ kɛ. Ca kɔn wä garä kɔn ɛn wä tɛ mal mä bekɛ kɛ. Go̱rɛ wä kɔn bä banɛ waŋdan banɛ jɛ lɛp. Cɛ bi cɛ kɛ mal bita 84 kɛnɛ 83 mi thany kɛ 87 mi thany kɛ brigade ni mi ba kä wä näk thin. Cɛ bi cɛ kɛ mal bita 2000, bita de 95 kɛ 96 mi thany kɛ 2006, 2005 mi thany kɛ Gat Machar. Cɛ bi cɛ kɛ jɛ, cɛ bi cɛ mal mɛ mi ca nyɔk kɛ thany kɛ 218 bä mɛ ci na lɛn mɛ näk na mɛ cäŋ walɛ mɛ. Mal mɛ ba go̱rɛ kɛnɛ bɛ la mal mɛ bi gɔaa kɛ na diaal. Ma kɛn a mal. Ɛ mal kɛ interest dan mi bi lar kɔn ciɛ bi lar kɛn. Nyɔk kɛ liɛŋ a gɔaa ji̱n man White Army kɛ gua̱n White Army, kɛ White Army puɔ̱nydu. Mal ɛmɛ ɛ mal mi go̱o̱r mi wa bi lar kɛ jɛ kɛn tɛkɛ mal mi go̱o̱r kɛ wä ba lat. Ta̱nɛ kɛ thiecni nyin ŋuan cɛ rɛ mɔ ti kɛ thiecni mɔ ŋin ta̱ kɛ thiecni bä kä ji̱n ti kɛ thiecni. Ban nyuur ban kɛ bä thiec ɣɔk kɛ kä mɛ no̱o̱ŋ bonä mɛ ŋu. Banɛ kɛ thiec cɛ kɛ thiec kuɔn nɛy kun kɛnɛ nyaadɛ. Ci nyaadɛ jiö nyaadɛ riŋ ni dhɔr muɔl len ca wee ko ca wee kun ŋäc yɛn ɛ cɛr mɛ yɛn nuɔrä. Ca wee kun kɛnɛ kuɔɔt a raan kɛnɛ nyama lendɛ. So a raan kɛnɛ nyama lendɛ ɛn kuɔɔt kɛnɛ ɛn kun. Kä kuɛ kɛ lɛ wi̱i̱ ta̱a̱n tëë kɛ raan kɛnɛ nyama lendɛ kuɛ ta̱a̱ diɛl lɛ wi̱i̱. Cɛ cäŋ cɛ gatdɛ cɛ nyaadɛ jiö ji̱n wä dhɔr nyam muɔl wä dhɔr muɔl len juri jɛ nhial cɛ dɛm. Buɔrɔ kɔ piny kɔn a gaat duelä piny cɛ luany kɔn a gaat kɔn kun cieŋ ni piny ŋäc kɔnɛ. Duelä cɛ buɔr kɔn a gaat. Ji̱n mɛ bi wä dhɔr muɔl len ɛ riet in jol, riet in jol ɛ jɛn, riet in jol in ba lar muɔl len. Ɛ jɛn in bi no̱o̱n ɛ jɛ. Riet in jol min ca lar muɔl len ɛ jɛn in bi no̱o̱n ɛ jɛ, min bi no̱o̱ŋ ŋä. Tɔth dhɔr tɔ kiɛn ɔ päl kɛ. Cɛ wee ɣɔɔ ci nyam a riŋ ci riŋ ci riŋ ci riŋ ci wä malian in jɛ ka go̱r dee kiɛn ŋɛny cɛ guiy. And then muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm. And then mëë cɛ guic ci gaat ma liɛl cɛ gaat kɛ ju yɛn biɛtdɛ cuɔ̱ŋ a jɛ latdɛ. Cɛ wen ɛnɛ ŋän ca ŋä ja maar wä joni ma len ɛnɛ joni nyi maar ɛnɛ kɔn gaat kä liɛw kɛ raar kä liɛw kɛ rɛy kɔak kɛ piu dee kɔ bä raar dee kɔ bä ca raar cäŋ mi wi̱i̱ nhial ɛ wä cuɔ̱ŋ dee kɔ lɔ nyɔk gɔr cieŋ dee diɛn. Dee rɔ nyɔk lɛr kä duelä diɛn. Cɛ jiɔ wa riŋ ni wä joni muɔr nyaatdɛ ɛŋu mi cam naan duelä mɛ. Ɛŋu mi cam naan duelä mɛ riŋ ni wä lär yɛ muɔr joni jɛ ɛŋu mi cam naan duelä mɛ. Cuɔkɛ luny mɔŋä. Mi ci mɔŋ ni ɛn thuɔ̱c ɛ riŋä man. Ca wä jiɔ man ɛ cɛ wee di muɔl lenä kɛ ruac in jol päl muaŋ diaal ɔ. Ɛ yɛn ɛ jiɔ wä joni muɔɔr nɛnɛ nyamarä ŋu mi cam naan duel ɛmɛ. Duel di̱t ɛmɛ ŋu mi cam naan thi̱n. Ci kuɔt ci kun gat kɛ jiɔ war ɛ gor gua̱diɛn banɛ wä ca thi̱n gat kä. Cuɔnɛ wä dhɔr nyimaar. Mɛ no̱o̱ŋ cam mɔ ŋu min dee cam no̱o̱ŋ ɛ lo̱o̱ŋ ŋu. Mɛ no̱o̱ŋ cam mɔ lo̱o̱ŋ ŋu. So ko mɛ dee cam no̱o̱ŋ that's mean. Ɛ jɛn first riɛt. First riɛt kä kɔn kɛ wur in cɔal i̱ Bol Mel. Cɛ lar ni nɛ White Army kɛnɛ kɛn na lo̱l gar kɔ ala ca lar White Army terrorist ba juɔc kä South Sudan. That's the first riɛt mi ci bɛ raar kä wur in cɔal i̱ Bol Mel. Ɛ mal i̱ ŋa̱diɛn ba lar kɛ Bol Mel lɔ kä cɛ kɔn cɔl i̱ kɔn ɛ White Army mɛ ɛ terrorist kä ba juɔc kä South Sudan. Riɛt mi ca lar ɛ Bol Mel. The first riɛt ɛ kɔaŋ lar ɛ Bol Mel. Bi Bol Mel bɛ bä ruac cäŋ dulɛ diɛn ëë dan ëë lat kɛn ëë ɣöö ca ma jur ca na. The first riɛt ëë kɔn lat ɛ kɛn diaal. Ɛ kɛn män ɛ wä dhi̱i̱t difa. Ɛ kɛn nɛnɛ ɛ män ɛ chief staff. Ɛ kɛn nɛnɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱r ba nɛn ɛ kɛn kɛ waŋdiɛn. Cuɔn ɛ bi lɔ go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱r kä mɛ tekɛ kɔn kɛɛl nuɔ̱ɔ̱r ɛ wänɛ mɛ. Ɛ riɛt mɛ lar ɛ kɛn kɛ thok yɛn wä nyɔk kɛ go̱o̱r riɛt ɛ tɔ. Ca lar ɛ Bol Mel kɛ thok ɛ. Ɛn wä White Army bɛ kueŋ tëëdɛ la wä nuɔ̱ɔ̱r ɛ ba kueŋ tëëdɛ ɛ kɛn. Ya bikɛ surrender ba rɔ bɛ lɛ ku kä kɛmnä. Ti kɔn in te jiɛ ja̱a̱nä thi̱n. Kä bikɛ ruac kɛ thok ja̱a̱nä. The first word nuɔ̱ɔ̱r bi ruac kɛ thok ja̱a̱nä. Nuɔ̱ɔ̱r gua̱th ti kɔn te thi̱n bi ruac kɛ thok ja̱a̱nä. That's the first word mɛ bä raak kä Bol Mel. Ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu pa̱ny bi ruac kɛ thok ja̱a̱nä. That's the first word duŋ Bol Mel. That's the first word kä Bol Mel. Ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n bi ruac kɛ thok ja̱a̱nä. Ba i̱ käp ba i̱ jiök bi ruac kɛ thok ja̱a̱nä, lazim thok in bi ruac kɔn bɛ la thok ja̱a̱nä. Nɔnɔ ɛ first word mɛ bä raar kä Bol Mel. Ko̱ luc ni jɔw ko̱ raan mi cia gaar a luc ni kä ti cɛ lat. Ti cɛ lat ɛn Bol Mel. Ɛ jɛn nɛnɛ ŋän cä yɛ go̱o̱r bɛ te mi ala bua̱a̱m bia dun thilimu. Bia mo̱o̱r thilimu thilɛ peace and peace and peace bita bia rɔ thilimu. Ruac lar ɛ Bol Mel. Ciɛ lar ŋän dɛn tɔ̱a̱ŋ. Kä ciɛ lar ji̱n. White Army lar ɛ Bol Mel bia rɔ thilimu. Kä a i̱ ɣöö kɛɛliw bɛ rɔ wä thilimu kä dee ja̱a̱nä. Yɛn wä diaal bia rɔ thilimu kä dee ja̱a̱nä. Ruac ɛmɔ lar ɛ Bol Mel. Bɛ kulɛ mal ŋa̱diɛn ba kualɛ no̱o̱ŋ kɛ nɔ. Raan jiɔ ji̱ bi ruac kɛ thokdä ci ti thok nuɔ̱ɔ̱r bi ruac kɛ ji̱ thokdu bi ɛ päl. Ɛ kulɛ mal ŋa̱diɛn ɛ mal kɛ wä päl thokdu. Mi cu ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱r in muɔɔr ba i̱ käp ɛ ja̱a̱ŋ ba i̱ kɔl na kä dhɔr bi ɛ päl. Kä bi dhɔr bɛ la dhɔr yɛn in ja̱a̱ŋ. Ɛn yɛn mal ɛmɔ ɛn ɛ no̱o̱ŋ ɛmɔ Bol Mel kɛ mal ɛ ŋa̱diɛn ko ciɛ tuun ɛn jiɛk. In kɔn no̱o̱ŋ ɛ mal Bol Mel ciɛ tuun ɛn jiɛk ɛ Bol Mel. Ciɛ kɛ ji̱n gua̱n di̱i̱t. Na respect kɛ ɣöö ram mi di̱i̱t cäŋ ɛ diɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛn wa diɛn mi jiɛ kuacɛ respect. Ji̱n wur in cɔalɛ Gat Puɔc loc ni kä tɛmnä nyin wur min cɔalɛ Bol Mel wä nyɔk kɛ liɛŋ. Yɛn di̱t ti kɔn tiak kä Jubɛ nyɔa tɛmnä Bol Mel wia nyɔa kɛ liɛŋ kɛ riet tëë jöl tëë kɔŋ ɛ lat. Tëë jɔc kɛ Bol Mel wia nyɔa kɛ liɛŋ. Dee Uganda mëë bo̱o̱nɛ kɛ chemical no̱o̱ŋɛ Bol Mel. Ɛn kuɛn ɛn luɔk mi nan in wuriaŋ kɛn ɛ no̱o̱ŋɛ Bol Mel. Ɛ mal in ŋa̱diɛn. Ɛn ɔ banɛ mɔ banɛ ruac thi̱n ɔ mɔ mal ɛ kul no̱o̱ŋ ɔ mɔ no̱o̱ŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä mɔ mal in ŋa̱diɛn. Cië mɔ wee kä ji̱n Gat Puɔc yɛn nɛ ku ti kɔn wuɔr yɛn kä Jubɛ ɛ tɛ mal bia naŋ rɛy cieŋ. Ɛ mal in ŋa̱diɛn ɔ no̱o̱ŋ yɛn ɛmɔ. Ku ŋän dɛŋ ka bä nɛ riet tëë ca kɔ la rɛ Bol Mel. Ku latdɛ kɛ tia̱thi̱n yɛn nɛy diaal. Kä mëë wäkɛ ruac kɛnɛ wur nani cɔal ɛ Gat ɛ ca kɔn. Mëë la ruac kɛn nɛ gua̱th nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Ɛ la county nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Ca kɛ gɔ̱rä county ni ti jiɛ larä kɔn. Kä ba kulɛ bä gɔw di. Mä ca bä ca kɛ cɔl wä ni jiɛ ni kɛ jöl banɛ kulɛ bä gɔw di. Kuël ŋu mi gɔaa mi ya bä ŋa̱c kä kɔ. Bɛ banɛ bɛ lat nɛ mal mi lat kɔn ni. Yɛn cuɔr rɔ mɛt. Yɛn wä la nhɔaɛ rual. Ko tɛ nuɔ̱ɔ̱r tiath thi̱n. Nuɔ̱ɔ̱r tiath thi̱n. Guɛ jɛn ti dee gɔaa tɛ nuɔ̱t tiath thi̱n. Bikɛ wurɛ pany ni tɛkɛ mal ɛ mal ɛmɔ diɛn jɛ nhɔ ɛ bi nɛ kɔn kulɛ lɔ̱ŋ ɛ kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu nɛ rɛy White Army kä nɛ rɛy mɔ nɛy kɔn kua White Army support kä nɛ rɛy manɛ White Army bikɛ te thi̱n nɛy tɔ nɛy tɔ tekɛ thi̱n. So guɛl te dee gɔaa nɛy tekɛ thi̱n nɛy tɔ mi tekɛ thi̱n. Cuɔrɛ kɛ ri̱t kɛ ɣöö riet tëë kɔn ëë kɔn bɛ raar thok Bol Mel ɛ kɛn banɛ käp ni kɛ. Ciɛ ŋän riet tëë kɔn ëë kɔn ben kä raar cä kɛ kɔp ka thi̱n riet tëë cäŋ cɛ bi ba rɔ ɛn ji̱ dee jɔl kɛ thiec ji̱ ji̱n Bol Mel ɛ dee jɔl mɛmɛ kɛ li̱eŋ. Nɛnɛ jɔwdu kɛ cakɛ ni ji̱ kä ku lat di jɛ nhiam na diaal derɛ wee ŋän dee jɔkä kulɛ go̱r ŋu. Ku raan ni kɛ jöl ni mi ni riet in jöl a jɛn an bi käp ni jɛ. Riet in jöl a jɛn in bi käp ni raan a jɛn ja raan kä wä jɛn nyuuth jɛ ŋa. Tɔ kiɛ dɔrɛ imɔŋä. Riet in jöl ɛ cɛ kuɛn a Bol Mel. Kä wä thilɛ White Army mi go̱rɛ. Kä wä thil nuɔ̱ɔ̱r mi go̱rɛ. Kä go̱r ni bi na ruac kɛ thok jaanä. So ɛn tɔ̱tɔ̱ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä mi liɛŋɛ kɛ. Ɛ kɛn kɔn in bia ka̱p thi̱n kä wun ɛn bia ŋa̱c wä ta̱nɛ kɛ riɛk. Palɛ ruac in diaal i̱ kɔn in ca no̱o̱ŋ ca na kueth thi̱n kueth kɛ kɔn kä Clubhouse kueth kɛ na ni kɛ ca wäk thi̱n. Riɛr kɛ ɣöö ba yɛ thokdɛ ba ri̱i̱th thok ruac kɛ ŋä mɛ ba ri̱i̱th mɛ ruac jɛ kɛ jɛn kä Mɛrkɛ mɛ kuɛl guil ni ta̱a̱ thi̱n ɛ Mɛrkɛ mɛ ruac jɛ ni kɛ thok nuɔ̱ɔ̱r thi̱n thil ram dee ŋä mɛ ri̱i̱th cu ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱r kä Mɛrkɛ mɛ. Dee kulɛ dhɔr nan kua gua̱a̱r dɔ̱ŋ lɛ dieth thi̱n kä dieth gua̱n gua̱a̱r dɔ̱ŋ thi̱n mɛ dee ŋä jiɔ biɛ päl in thokdu thi̱n. Cäŋɛ nɛ kɛ wa̱i̱ kärɛ ŋä jiɔ päl thokdu. Cäŋɛ nɛ Facebook ɛmɛ kärɛ ŋä guɔ päl thokdu. Dee ŋä ca jiɔ wur mi cieŋ ŋä ji̱n ci bi ruac kɛ thokdu. Cu ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Dhɔrä. Dee ben ciɛ der ŋä bɛ jiɔ ji̱n cu ruac kɛ thokdu. Bol Mel. Tɔ ti ci lat tɔ. Go̱rɛ jɛ bi nyuur thi̱n kä ruaadu tëë kɔŋ tuun ruac. Bi ŋa̱c ni wä ciɛ tuun jɛ guɔ̱ɔ̱r kɔ ji̱. Nɛn ni tuuk kɛ ruac ni ku guɔ̱ɔ̱r kɔ ji̱. Ciɛ wä cak kɔ ji̱ nɛ nɛn kɔ ji̱. Ŋa̱c kɔ kɛn ti lat di. Kä cak kɔ record. Kä cak kɛ käp. Nuɔ̱ɔ̱r mi nhɔk jɛ wä bi thok nuɔ̱ɔ̱rä biɛ päl. Ɛ ji̱n thok nuɔ̱ɔ̱rä cɛ gɔaa. Ɛ gɔaa ni thok kawainä. Kɛ gɔaa ni thok jalapnä. Kɛ gɔaa ni thok jaanä ruacdu. Ŋän thokdɛ mi ruac kɛ ŋän mi nhɔk jɛ. Jɛn ɛ kuɔ ruac jɛn ɛ kä America mɛmɛ. Thank you. Thank you, Chiang. Thank you, Chiang. All their speech were recorded, yes. So min dee lar kɛ yɛ, ɛ jɛn ɣöö kɔn, ram mi jiök ji̱ päl duundu. Kɛ ko̱r, ɛ bi rɔ mat ŋä, cɛ gɔaa. Thok nuɔ̱ɔ̱rä mɛnɛ kɛ ta̱a̱ ɛmɛ cakɛ ɣɔɔ Kuoth, ca na, cɛ dee bɛ bath kɛ duŋ Bol Mel. Kɛnɛ kumɛ kiɛɛr ɛ ba thok nuɔ̱ɔ̱rä ba bath. Ba thok nuɔ̱ɔ̱rä ba kɔa. Ɛ ba culture nuɔ̱ɔ̱rä ba kɔa. Ɛ ba ciaŋ kuën nuɔ̱ɔ̱rä ba kɔa. Ɛ ba nyier nuɔ̱ɔ̱rä ba kɔa. Ɛ ba män nuɔ̱ɔ̱rä ba kɔa. Ɛ ba rɛɛt nuɔ̱ɔ̱rä ba kɔa. Cɛ dee mi tuɔɔk kä ŋän dɛŋ. Bä ruac kɛ jɛ ɛn thuɔ̱ɔ̱mä ni cäŋ ɛ mɔnɔ. Bä ruac kɛ jɛ ɛn thuɔ̱ɔ̱mä ni cäŋ ɛ mɔnɔ. Biɛ kui̱ ji̱ ram ɔ ruacdu. Biɛ kui̱ ji̱ ram ɔ ŋuɔ̱k bi lakin bä ruac kɛ jɛ ɛn thuɔ̱ɔ̱mä ma cäŋ bä mɔnɔ bä ŋuɔ̱k ruac jɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Lar ni yɛ thuɔ̱k. Kä mi wanɛ bi ruan thuɔ̱ɔ̱n cɔɔkiɛn thil ram biɛ leny thi̱n ɛn thuɔ̱ɔ̱n gɔ̱a̱r kɛn a diaal cä kɛ gɔ̱r. Ɛn thuɔ̱ɔ̱n gɔ̱a̱r kɛn a rɛ cä gɔ̱r. Ɛ jɛn in diɛ bi lar yɛ walɛ mɛ ɛn wä plan in an in bä kä kɔn is very dirty plan, very bad plan. Kä no̱o̱ŋ a gat kɔn. No̱o̱ŋ ɛn a kun puɔ̱nynä kɛnɛ group nä kiɛn kä Jubɛ kɛnɛ wurä tɛ ji̱ Pan Gak ti thi̱n. Tɔ̱ Lak tɛkɛ Thiäŋ ti thi̱n, tɛkɛ Awär ti thi̱n, tɛkɛ Lɔw ti thi̱n, tɛkɛ Jikäny ti thi̱n, Gaa-jiök kä Gaa-jaak, tɛkɛ ji̱ Bintiɛw ti thi̱n, thun duël ɛ kiɛn diaal ji̱ Bintiɛw ya kuay naath, anɛ tɔ̱ kɛ ji̱ pi̱th ɛ ba mal la̱t. Ko jɛn käp ɛn mëë ca ɣɔn ɛ kɛn kɛ bo̱nä, cɛ kɛ nyan. Ɛ jɛn ɛ kua lat ɛ gatdan cɛ wen ɛ ca ɣɔn ɛ bok, ca ɣɔn ɛ nɛɛk ɛ bok ɛ na kɛ ŋui̱n cu ŋuan ɛ kɔm ɣör. So this is ca ɣɔn kɛ tayara, ci lɛ ŋuan ruac, lakin ruac bɛ tekɛ ɣöö thiec kä ɣöö mi latdɛ jɛ Bol Mel. Tɛ ni̱n ni dan latdɛ jɛ kɛ tɛ jɛnä. Tɛ yɛ kuɛn. Ɣöö kɛnɛ tep ni ka thi latdɛ kɛ tɛ ni̱n kɛ tɛ jɛnä. Kä ni kɔ lar kɛ Lol Gatkuɔth ca wee White Army. Ɛ terrorist group lar kɛ tekɛ ni̱n kɛ tekɛ jɛnä. Tëë lar kɛn, kɛn män diaal kɔn ca bi lar i̱ ciötkiɛn tëë lar kɛ White Army mɛ. Kɛn i̱ ti kharij ganun, kɛn i̱ ti kɔn out of law. Lar kɛ jɛ kɛn tekɛ ni̱n kɛ te jɛnä. Ko raan wä ba i̱ juic lar ji̱n. Raan wä ba i̱ puɔl lar ji̱n. Mɛ banɛ mɛ ba kɔn puɔr ɛ ja̱ŋ biɛ lar kɔn kɔn wärä ca kɔn puɔr ɛ ja̱ŋ biɛ lar kɔn ciɛ bi lar ja̱ŋ. Thil ja̱ŋ mi dee kɔn puɔr. Biɛ lar ji̱n ji̱ ram mɛ gui̱i̱ŋ mɛ. Ɛ ban nɛy ti kɔn in ti luaak ba kɛ pal luaak bɛ kɛ nä. Nɛy ti kɔn in cɛ yɛn bi ɛ lar ji̱n ɣöö banɛ kɛ pal luaak bɛ kɛ nä luaak bi ɛ lar ji̱n. Ko yɛn duŋ ta̱a̱ kɛ luaŋ. Nɛy ti ca yɛn derɛ kɛ jiɔam mi go̱o̱rɛ pi̱th luɔ̱ny nɛy ti ca yɛn ti. Kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Derɛ jiɔam nɔm Bol Mel nɛy ti ci yɛn ti luny kɛ. Banɛ kulɛ wä banɛ ba kul te gua̱a̱k kuan lɛ jiäk naath. But cia dee ben ni yɛn ni tɛ yio̱w ti nööŋ ni kɛ biakä bɛ däk kä naath. Yes, biakä nööŋ yio̱wkun bɛ te ni di bia jiäk ca i̱ bi jiök cia naath bi jiäk. Te ni kɛl kɛl bia jiäk lakin karɛ thuŋ ko̱r. Kä karɛ waya mi karɛ thuŋ. Te ni di ba diɛn kɔa ba jiök ŋän a ŋäran waya mi kuäär waya mi ba rɔ diɛn kɔa lakin cia kɛn diɛl waya mi. Ko waya mi will never surrender. Mucä kɛ tham. Mucä ŋä kɛ tham. Man waya mi will never surrender. One waya mi will never surrender. And waya mi puɔ̱nydɛ will never surrender. Waya mi ma bi staslim. Kuäär waya mi ma bi staslim. One waya mi ma bi staslim. Thilɛ kuäär waya mi mi bi rɔ muth mi bi staslim ram mɔ cɛ waya mi ram lɔcɛ mɔ. Ci lɔcɛ ti ram na go̱r bi rɔɔdɛ kɔa. Thilɛ waya mi bi rɔɔdɛ salimu mi bi rɔɔdɛ salimu thil kɛ jɛ. Lar ni yɛ mark my word. Ram mi min jɛ ɣöö diɛl nuɔ̱ɔ̱rä, diɛl nuɔ̱ɔ̱rä ma bi salimu nafsu. Cɛ rɛ mi salimu kɛ yio̱w kɛ ŋu cɛ rɛ bi salimu. Ɛn di̱i̱l ciɛ ɣöö ca wen ɛnɛ ruac kɛ thuk nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn di̱i̱l ɛ wen ɛnɛ lo̱w mi jiääk. Lo̱w ɣöö yakɛ dämuɔɔr. Lo̱w ɣöö yakɛ nyimuɔɔr. Lo̱w ɣöö yakɛ guur. Mɛ te nɛy ni kɛ America mɛmɛ. Thilɛ position go̱n nɛy ni kɛ. Go̱n nɛy ni ɣöö yɛn ɛ kɔn tia̱a̱ piny. Bia jiɛn kä kɛm ni bia wä dhɔran. Bia wä nyuur cieŋ ram bia luaatdiɛn. Bia luee bia kä wä la̱t, bia cieŋ bia kä wä la̱t. Banɛ wä nyuur dhɔran. Mi tɛm mi cam nɛ banɛ wä cam dhɔran. Ɛ jɛn in go̱n ɛ kärɔa. Mi lɛn rual ni kɔn in ti raar bä ni ti raar kɛn kɔn kua duɔr fiöl kɛn. Ci ni fiöl jɛ go̱r kɔn ni solution. Go̱r kɔn ni wä ɛn a ji̱ cieŋ cu wi̱c ni wä ti kä Jubɛ bi la märtan ni wä lar kɛ ni wä ji̱ cieŋ ɛ kɛ la märtan. Kɔn nɛnɛ märtan wä nɛ mɛ nɛnɛ kɛ mɛr kɛ mɛr raar mi ti dhɔru la bi märtan lɔŋ. Nɛnɛ kɛ nɛy kɔn ti dhor ɛ kiɛn mɛ bi jiɛn kɛ wa gɛɛr ni thur bilɛ jälɛ. Biɛ jiɛ tɛth lɔcɛ wɛ guäth kuan wɛ cam ni kuän in gɔaa ni mi ca jɔl kɛ rial kä mi ca thal bɛ nyuur in gɔaa bɛ yiëë kɛ pal piny bɛ duun ɛ kɔ wɛ lätdɛ kɛ rum waŋ thiram thiram päth yɛ bɛ luny jɔk thilɛ ɣöö ca naan nun gän mɛn kä hotel thil kɛ jɛ. Cɛ ɣöö ca ri ni kɛ wac rɛ barkɛ rɔ̱diɛn. Lakin ɛ crime ti cɛ mɛ ɣöö nɛ barkɛ nak ɛ thuk duel no. So ɛ jɛn dee lar yɛn nɔnɔ wun nɛ gɔaa cieŋ. Nɛ nɛ kɔn ji̱ raar jɛn kun nɛ rual kɛ jɛ. Mɛ nɛ an kɛ ji̱ raar rual kɛ kä yuɔr kɛ yio̱w piny ma män ci na nin nɛ. Ciɛ wun nɛ nɛ ɛ du ɛ nɛ nɛ kɔn go̱n nɛ in wä te mi ba wä naŋ kɛ yɛ. Go̱n nɛ in wä cieŋ derɛ ciɛ ta̱a̱ tekɛ raar cieŋ lɛ kɔn nyuur a ba ŋa̱c ta̱k kɔ cieŋ. Ɛ jɛn in go̱n nɛ kɛ ruadɛ. Cuɔl a bot ɛ ji̱ raar, ɛ ji̱ raar tëë mi go̱o̱rä kɛn, ɛ go̱o̱rä kɛn ɛ wee ji̱ raar kua piöl kɛn. Ɛ ŋu mi den ɛ ŋɔŋ. Cieŋ ca wä bot ɛ pany dɛŋ cɛ wä Facebook dee bɛ gäc cim tan da̱a̱ tu pɔny dee kɛ jui̱ da̱a̱ tɔ̱ ɛmɛ. Cieŋ cɛ wä bɛ gäm Facebook ŋam dɛŋ wä cɔl. Ŋam dɛŋ jiök bɛ raar. Ba raar kɛ duun nuɔrä. Ca bɛ raar kɛ duun ŋän dɛŋ ciɛ duun ciëndä. Ba raar kɛ duun nuɔrä, ca bɛ raar kɛ duun ciëndä tɛm mi gäc ŋä ciën nɔ ba raar kɛ duun nuɔrä. Ni diaal mɔ ŋä kɛ thɔm mɔ ŋä thɔm kɛ duun nuɔrä kɛn. Ca muc thɔm kɛ wun nɛ kɛ kɛn kɛ ɛ tëk mi di̱i̱t mi leny nɛ kɛ no. Ɛ wä ruacɛ kɛ ciö nuɔrä. That's it. Kä bä ruacɛ kɛ ciö nuɔrä. Ɛmɛ ni wä ci nuɔrä ci gɔw. Kä nuɔrä bikɛ gɔw. Ko nuɔrä ɛn te di pany. Ca pay ŋa̱c kɛn gua̱n tɛ̈r yɛn ɛ ŋa. Mi dee la kuɛ gua̱n tɛ̈r kɛn. Mi dhal a kuɛ gua̱n tɛ̈r an kɛn. Gua̱n tɛ̈r mi dhal a ŋäc an ŋi̱i̱c na kɛ kumɛ. Ɛn kumɛ dee kɛ 64 tribe ŋi̱i̱c ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Ji̱ kumɛ cuɔr a but ɛ ja̱ŋ a ji̱ Jubɛ. Mi ran ji̱ wä rɛ nyiee kɔn bi jɛ wä rɛ cuɔ but ɛ ja̱ŋ. Ŋi̱i̱c na ɛn kumɛ di̱t ɛmɛ ti na diaal thi̱n ɛ ci ŋi̱i̱c na ciɛ ŋi̱i̱c ci ŋi̱i̱c ni yɛn kɛ ja̱ŋ. Ŋi̱i̱c ni yɛn kɛ kumɛ ŋuŋ kumɛ mi te di bɛ ŋi̱i̱c kɛ nɛy. Ci dee nyieny kɛ kumɛ, kumɛ ŋa, kumɛ kɛ do̱r diaal. Lakin kumɛ derɛ thok duel kɛ rɔ wɛl ja̱ŋ jɛ derɛ cɔl kumɛ kɛ ya dual kɛ jɛ. Nyieny na yɛn cuɔl la buɔt ni yɛn ba ma kumɛ kɛ kumɛ bär tëëdɛ kumɛ bär tëëdɛ kumɛ. Mi la nyieny na kɛ jalaf ni wal jalaf i̱ tëëdɛ bär. Jalaf mɛ kɛ bi̱i̱n te kɔla nyieny kɛ kɔm mi la leny kɛ bi̱i̱n nyieny na te de pany te. Nyieny na kɛ ja̱ŋ te de kärɔadɛ. Kä mi dhal a nyieny na kɛ gabayel bita Sudan kulu. Darfur bikɛ ben Darfur bara ɛsɛ ɛnɛ sector kärɔadɛ ɛnɛ pekel ɛnɛ dawla kärɔadɛ Darfur. Eastern ɛmɛ ɛnɛ dawla kärɔadɛ. Eastern Sudan ɛnɛ dawla kärɔadɛ. Northern Sudan dawla kärɔadɛ. Kä nyieny nɛ kɛ tala duɔl cuɔn nyieny kɛ kɔn diaal. Bara mi duɔl a Arab te ya nɔŋ. Kä cuɔn ŋur kɛ tan ni cuɔŋ. Cia rɛy dee bi jiön nɛ walɛ mɛ hɛ kumɛ di̱t ni jɛn kä yɛ hɛ yɛn garɛ. Thilɛ kumɛ di̱t ni nɛy. Mä tɛn ni cuɔ̱ɔ̱ŋ cäŋ kui̱ nɛy bakɔ win. Mä tɛn ni cuɔ̱ɔ̱ŋ Ɛ wen ɛ dhɔra ca ɛ mac bakɔ win. Gaat Israel mëë dan tekɛ tha̱a̱ŋkiɛn guany kɛ na kɛn guany kɛ rɔ̱diɛn ni tekɛ Egypt. Tha̱a̱ŋkiɛn na̱k ɛ guany kɛ rɔ̱diɛn tɛn i̱ ya kuany rɛydiɛn ti guany kɛ rɔ̱diɛn guany kɛ naath kɛ ram ɛ wala i̱ cɛ dap thiaŋ dee wä ci ciem dap kɛ gat. La wa guany kɛn ko ca wä ram wä dap gat ba mɛ ba gat dhɔal ba la na̱k kɛ. La wa guany kɛn kɛ rɔ nyɛ ŋui̱ dap gat dhɔal. Ku kuec kɛ ji̱ ɛ kumɛ wä nɛ rut kɛ ji̱ mɔ gat dhɔal kɛ ciɛ gat dhɔal. Bikɛ wee tɛ cieŋ mi dap thiaŋ gat dhɔal a wee nyuun ɛn kɛn kärɔ̱diɛn. Bakɛ kulɛ wä nɛ ɛ Egyptian nɛ gatkiɛn ti tɔ dhɔl. Mi a gat rar kam rar ɛ hero ɛ thilɛ dhɔl Ibro, thilɛ dhɔl mi mɔ Ibro mi ba päl. Ɛ ba muth ɛ kulɛ ba muth ɛ kulɛ kueŋ rɛ yiër. Lɛ nɛ kɛn kärɔ̱ guany kärɔ̱diɛn gat Israel. Ɛn ɛ kɛn kärɔ̱diɛn guany kärɔ̱diɛn. Cikɛ gɔny Egyptian ni ɛn ɛ kɛn kärɔ̱diɛn guany kärɔ̱diɛn. Ko ciek mi dap ca dɔ̱ŋ ŋa̱cni jɛ Egyptian ti kua̱r tɛ ciek mi dap thiaŋ wänɛ mɛ kɛ dhɔl. Ca dee ŋa̱cni jɛ Egyptian ɛn ɛ kɛn ɣɔt ɔ ga̱ny kɛ rɔ̱diɛn. The same thing kä kɔn min ni kɔn kä kɔn nuɔrä kä rɔ̱dan. Kä go̱r ni jɛ ɣöö ruɔ̱n walɛ mɛ mä nhɔk Kuoth ɛ bɛ cuɔ̱ŋ ɛ wänɛ ni ba rɔ̱n kä rɔ̱dan bɛ cuɔ̱ŋ ruɔ̱n walɛ mɛ. Kä bɛ cuɔ̱ŋ kɛ la̱r kä kɔn. Dee lar i̱ ɣöö ci lɔ tɛth kɛ dee yap ben. Ni kɔn ciaŋ yɔr kä bä kä ciaŋ ba̱ny message ni. Mä ka message du käp, la luaŋ puɔ̱ny ni bä tɔy. Go̱r ɔ bi puɔ̱ny ni rɔ jɔl bä buɔ̱m kä tɔt, la wa tɔy. Bä la relax, ko cɛ juey. Thilɛ juey mi ca wä jiɛ, ka jiɛ, ay bi la̱t, ka ŋu jiɛ. Ɛ jɛn cɛ ko yɛ duel wal, ko duel wal mɛr kɛ mɛ thim kurɛ. Mɛ ti kɛ juey duel wal mɛr kɛ mɛ thim kurɛ, duel wal mɛr kɛ mɛ. La jiök ɛ ji̱ kɛɛrɛ ɔ diɔ̱ŋ wan ti ji̱ bɛy kɛ puɔ̱nydu kä go̱r bi kä wal kiɛn tin. So cɛ wä thi̱n ca ŋɔ jiɔ thilɛ mɛ ca jiɛ, ca wä jiɔ ni ŋä you look tired. Ji̱n cu ji̱ kɛ la̱t kɛ cu ji̱ dɔ̱ŋ lätdi kɛ two job, cɛ kɛ jɛ ya la̱t kɛ two job kä sometime cɛ la niɛn. So ca ŋɔ jiɔ kɛ ya that's will be, jiɛn där la yɛn hak kɛ thok jɛ laf ni kɛ thok ni wä dee wä cuɔy. So cɛ ku jɔk kɛ bä rɔɔdɛ lɛ muc kɛ break kɛ wun nɛ bä la tɔy on time. Bä la tɔy kɛ kɛn tha̱a̱ŋ ni kɔ la tɔy kɛ na tha̱a̱ŋ na dhiec kɛ bä kɛl kɔ la tɔy kɛ na bä rɔ lɛ muc kɛ kɛ. Kɛ ni ciɛŋ la tɔy ŋän kɛ 3 hour, 2 hour bä telephone guil bä na wä kap nhial bä news wä gor. So, jɛn tam ɔ cɛ cuy kä tɔt. So, but, I'm okay. Yɛn ɛ diaal kɔn tɔ fans. I'm doing well. I'm doing well. My health is good. Thilɛ disease, thilɛ juey mä te thin. So I'm doing well. So cuɔy ni jɛn. So mi wi̱i̱ ŋɔ jɛ ka telephone du käp dɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ ta̱a̱ cuiyä. Nɛy ti kɔn ca yio̱w ja̱, please gaat ma ra la jɛ receipt. Please. Gaat ma liɛpä ni yɛ ra la jɛ receipt. Mi ci gɛ rɛy ni mi ci kä wä ja̱. Joni Somalia ji̱ kä mɛ receipt yɛn kɛ gua̱a̱ ci jänä kä mɔ ji̱ kä mɛ receipt bi receipt bi thur bi jɛ kä ŋä. Ba ku lɔ kam ra receipt mi cɛ tɛm ma rɔŋ bi joni nɛ rɔŋ ka ni wä guɛ ni wa mi wa yio̱w wä kam ra thin. So jɛn dee lip kɛ yɛn ɔ yɛn diaal cia ben ti. Especially ni kɔn nan yɛn ti te kä Australia kɛ Europe kɛ Canada. So jɛn dee lar yɛn wɛn mɔ ci lɔ tɛth kɛ yɛ. Bä jiɔni yɛ plan mɔ bä mɔ go̱rɔ banɛ jɛ kap cuɔ̱ŋ. Plan mɔ bä mɔ go̱r kɛ wä ba muc ni kɔn humiliate ɔ tɛkɛ peace, tɛkɛ peace mi bi peace ya tha̱a̱ŋ gat mɛ ca leny. Tɛkɛ peace mɛ bi peace ɛ dan ca tha̱a̱ŋ gat mɛ ca rim bi leny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cäŋ wi̱i̱ go̱r in peace in diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ peace mɛ bi jiɛ mɛ yɛ kɛ peace ya tha̱a̱ŋ gat mɛ ca rim kɛn tekɛ thi̱n ti diaal ti. Ɛn ɣöö nɛ ɣöö ba dee ba rial kä ɛn ɣöö tɔ police ba rial kä ɣöö tɔ kä bi na wä kä in ti ga ba ɣöö tɔ ɣöö diaal tekɛ thil mi thilɛ kä peace ya tha̱a̱ŋ. Mi ciɛ kuɛn ɛ gɔaa peace ya tha̱a̱ŋ. Mi ca kueŋ ni ɛ lät dee ɣɔw thi ko̱r ɛn walɛ. Yakɛ nɛy ti jiök ni kɛ gat dee dun mi gat ruɔyɛ jɛ. Dee dun mi ŋo̱o̱ cɛ nɛy ŋɔ̱ŋ ma yɛ kua nath kä ma yɛ na kä thilɛ ma yɛ dee mi ci käp. Dee dun mi thilɛ benefit dee dun mi naŋ jɛ ci nɛy go̱o̱r kä Nasir jɛn dee nä na. Dee dun wuɔc jɛ ci nɛy go̱o̱r a jɛn dee nä na. Dee mɛ dee mɛ dee mɛ. Mɛmɛ ci nɛ go̱o̱r jɛn dee nä na jɛn dee thuna. Jɛn dee bona chemical ko cakɔ wee cakɔ dee dun yɛn jaŋ cakɔ go̱o̱r. So ni yɛn mi cia car yɛn jaŋ mi cia car cia ku nyuur yɛ kɛ ji̱n Bol Mel mi car ci nyuur di na kuɔn ay ti ca go̱o̱r. Cäŋ nɛ ciek la kuc la kuc ɣöö nyaŋuŋ ni ɛ bɛ ben duel kɛ ko̱r cia dɛ kuer cia dɛ la riɛk kä yɛ. Tɛ ram la kuɔkɛ. Kä tɛ nyam ya kɔn kuɔk kuën kɛ ko̱r ba i̱ kuën ɛ ŋuc yɛ yɛn ji̱ bar kɛ dhɛl a kuɔk la wiaa nyal ɔ kap kɛ ko̱r bia dun naŋ nɔn cɛ tɛɛ kɔ kɔn nuɔrä nyal kual kɛ jɛ kɛ ruac. Nyin kula mac na ti yɛn ji̱ bar kɛ dhɛl cɛ tɛɛ kɔ. Yes, takɔ kɛ mujrimin ran duɔl lät, lakin la kɛl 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 cɛ ciaŋ kä kɔ. Dundun mi kɛ ran wan ci ran kä yɛ. But cɛ tëë kɔn nɔnɔ. Yɛn min dee lar yɛn wärä diaal ɣöö nɛnɛ, muɛŋ kɛ tham. Min dee lar yɛn wärä diaal, ti kɔn ji̱ Australia kɛ Canada kɛ ji̱ Africa ɣöö kɔn Nɛnɛ cuɔn jɛ ji̱ cɔl ɛ mal. Ko nɛ bä mɛ bɛ nään kɔn. Ɛnɛ bä mɛ run bia wiɛ thin run mi wiaa län dee kui̱ mi a kua kuk kä Jubɛ ni run bia wiɛ thin. Mi a kua kuk kä Jubɛ ni run bia wiɛ thin. Bi thaŋ kun mer kiɛn bi thɛny ni mi dan ni ŋa̱c den ni lɛn bi thaŋ kun bi wiɛ thin. Kulɛ ŋuan ɔ tha̱a̱n ɛ jɛ ɛ kɛrɛ na ben. Cɛ rɛ mi la liɛp ni nhial bi na pur ba ka ba pur kä nhial kä ni wun kä nhial kä ni ker. Cɔal kɛ nuɔrɛ kä nhial ker bi ka du bi kuac bi kuak ku rial kä ɛ ŋut ɛ kä nhial ni ker. Whether bala nhial mi di̱i̱t, whether bala nhial mi tɔt. Bi duel bi lar bi dudɛ nyɔ rial kä bi rial kä ciendu ɛ ŋudɛ ɛ kä nhial kärɛ ni ker. La lädi mäni luaadu la lädi kɛ kä nhial kä ni ker. A jɛn ta̱a̱n tëë kɔn ɛ fa rial ni rɔ̱kä a ka kɔn ni mam i̱ ca wä tɛk a mal mi no̱o̱ŋ kɛ. Rial ni rɔ̱kä kɔn ni kɔn te gua̱n ni White Army kɛ man ni White Army ti gua̱n dhɔl ti piny. Rial ni rɔ̱kä ciɛ mal ni no̱o̱ŋ kɛ mɔ ɛ liaadun. No̱o̱ŋ kɛ ni liaadun. Kä biɛ no̱o̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱nɛ kɛ te diɛn ba bɛ ka̱m ni yɛ kɛn nɛn mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Biɛ no̱o̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ ciɛ bi no̱o̱ŋ ja̱ŋ ko ja̱ŋ dualɛ kɛ no̱o̱ŋ de ko nɛn jɛ wä biɛ nɛn ɛ liaa. Ko kɛn ni mi ca lar no̱o̱ŋ ja̱ŋ ca nhɔk ɛ nuɔ̱ɔ̱r ko thuɔɔk ku ci nɛ nhɔk ko ci nɛ yi ŋäth ji̱n ja̱ŋ. Jɛn kua ila wok ɛ nuɔ̱ɔ̱r bi kul bä nä jɛn. Ciɛ mɔ ya dämandan mɔ diktor ca näk kä hotel. So jɛn di lar yɛn nɔnɔ ɛn wä nɛnɛ jɛn kɛ mia benä kä rial na rɔkä. Bä pɛ wunä ca bi wä lɔŋ bɛ jɛ ŋäc dä bi ŋa̱c nɛ jɛ kɛ tafasil cɛ jɛ bɛ jɛ. Ba ji̱ pal cuth puc jɛ tha̱a̱ŋ nath. Ba ji̱ ko̱ nuɔ̱ɔ̱r la jɔl duɔl cuth puɔ̱nydɛ bi duɔl jɔl cuth puɔ̱nydɛ bɛ kulɛ bä rɔal. Ŋän dee tuaŋ. Tɛ mɛ kula tɛ ŋäc cäŋ kɔnɛ kɔnɛ man nyin mɛ. Mi puɔ̱nydɛ bɛ inɛ cɛ cɔl jiɛ ci tɛ bɛ puɔ̱nydɛ bä riŋ di tur. Bä ji̱ ma riŋ di tur cam bɛ ji̱ wa. Ya bɛ ci na dit. Ci na dit. Ti dee do̱r a pär cuth kuɛ ra lɔrä. Ɛ ŋä riɛŋ a jɛ wa gul di tur ŋu la riɛk wä. Ɛ duɔ̱ɔ̱r ci dee bɛ jiɔ ji̱n nyuuri la bin cɛ puɔ̱nydu puɔ̱nydä bɛ ni puɔ̱nydä cɛ puɔ̱nydu. Ji̱n puɔ̱nydu mi cɛ bɛ ɛ ci la wi̱ni ciaŋ cɛ jiɔ wak insurance dä. Ka insurance du naŋ ji̱n ɛ ŋä wak ɛ diktor ko dä di pa̱ny ji̱n ɛ nɛnɛ bɛ jɛ kä ŋä bä rin. Kä ŋä dɛŋ. Kɛ ɣöö di mɔ ŋä kɛ tham kɛ ɣöö di kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r ŋäc ji̱n wandɛ. Mɔ ŋä kɛ tham. Ci duɔ̱ɔ̱r dee pal puɔ̱nydu. A thilɛ ŋu bä lɛ wä ruun bä lɛ wä mɔɔlä kä diktor. A thilɛ ŋu puɔ̱nyni bɛ luɔ̱rä walɛ wi̱c cäŋ wä kɔ̱a̱cni walɛ ka̱c yɛ. Ŋän mɛ bɛ inɛ bä riŋä diktor bɛ jɛ wurɛ thɛmɛn thɛm thɛm kɛn juath diaal jɛn naŋɛ riɛm thɛm kä kɛn diaal rɔ go̱o̱ri tɔ. Yɛ lar mɔ mi la riɛk ɔ. Ba ŋä jɛ a thilɛ ŋu a cuɛy bä wä ɔ bä luny cäŋ bä kulɛ bä yiëë. Ko diaal däk ben puɔ̱ny na ci na dit. Thilɛ mɛ di̱mɛr gaŋ puɔ̱nydu jɛ li̱p ɛ jɛ li̱p ɛ jɛ li̱p ɛ jɛ li̱p. Kä biɛ gaŋ puɔ̱nydu kä dɔ̱ŋ dee ilac. No, cɛ gɔaa. Dee i̱ käp ɛ duɔ̱ɔ̱r rɛ pany di ŋa̱cni wä thilɛ ŋu lakin kä dɔ̱ŋ tɛɛ ŋu. So yɛn ɛ di kɔn in ci raan gua̱a̱r na cop. A jɛ la go̱o̱rɛ wun nɛ bi rɔɔdu ti̱i̱r. Ɛ nyɛn ta̱a̱ wul ti kɔn pany ɛ tɔt bä kä Jubɛ tɔ go̱o̱r nɔ banɛ kɛ ti̱i̱r. Bia kä lo̱ŋ walɛ mɛ lakin run bia kä nhɔ. Bɛ nyɔnɔ kɛ luɔc ɛn wun nɛ wur yual da̱k rɛ̈ a thɔan cɛ na cɔl kä Omaha, Nebraska. Ji̱ Midwest diaal mäni ji̱ US diaal ca kɛ cɔl kɛ cäŋ kä 12 kɛ pay 7. Ɛn ɣöö yɛn diaal ɛ bia ben ɛ banɛ bi nyuur. A jɛn da̱k rɛ̈ a thɔan nɔnɔ. Da̱k rɛ̈ a thɔan cɛ na diaal cɛ kɛ cɔl. Kä Nuer community min tëë jɛ leny nɛ min tëë jɛ cɛ Nuer diaal cɛ kɛ cɔl kä ɣöö yɛn bia ben kä Omaha, Nebraska. Banɛ bɛ duɔl bɛ mɔ go̱o̱r bɛ lar kɔn banɛ wä liŋ kä jɛ. Ko raan la wä duɔl kɛ liɛŋ cu duɔl gak ki yɛn wä liŋ. So jɛn ba bɛ lar yɛn nɔnɔ. Amäni gat cɔk cɔk ni ga̱a̱c bä mi wä rɔ jiɛ gua̱a̱ mi wä but go̱o̱r na bä bɛ nyɔn lar yɛ wänɛ bɛ jiɔ gat cɔk cɔk bä cɛ lar go̱o̱r na kɛ gua̱a̱ cɛ na go̱o̱r thin ɔ. Gua̱a̱ cɛ go̱o̱r bi na wä nyuur thin ɔ bɛ nyɔn lar yɛ. Thilɛ ram mi kɔ favor ni jɛ lar ni gat nuɔrɛ diaal. Gat nuɔrɛ diaal ikɔn mi te raan kɛ duun mi lar ŋä dɛŋ lar bɛ lar cɛ rɛ gua̱a̱dɛ. Kɛn diaal kɛ gaat nuɔrä, kɛn diaal kɛ dämanä kɔn. Differences te thi̱n, but ciëndan ɛ ciëndan. Ciëndan canɛ jɛ bi päl. Ci banɛ ku la̱n dhɔradiɛn, banɛ kɔ la̱n ni ciëndan, banɛ dhɔradiɛn ku lɔ nyɔl länä. So jɛ lar kɛ liŋ ni share start at home. Ɛ ji̱th ɛ kɔ wi̱i̱ ni min te waŋdu, i̱ min te waŋdä muɔr ku lɔ wuc. Nɛy ti nyin ŋuan kä yɛ, thank you. Tɛkɛ dɔŋ ti ti pal kɛ kui̱dä cɛ la tɛ lɔc yɛn dɔŋ ti tɔtɔ. Kɛ wä la pal yɛn ni ciaŋ kɛ kui̱dä. Biaŋ yɔrä kä biaŋ jiök a tɔaŋ ci nɛ pal kɛ kui̱du. Tɛkɛ dɔŋ kɛl kä marä. La yɔrä ŋä kä. Mi ciɛ nɛn cɛŋ jiök a tɔaŋ kä mi ciɛ mi nɛn ciɛ mi cuci mɛ. Ciɛ ŋic ciɛ jɔ ama gɔaa cɛŋ jiök nɔ cuci. Ɛn bä pal kɛ kui̱du. So cuɛ pal. Ɛ jɛn ran ci Kuoth pal ɛ ciɛ liŋ. Mama dä kä man di̱t, ci Kuoth Nuɔrä, cɛ pal cɛ liŋ cɛ rɛ mi bot yi ŋän bä pal kɛ ciör Kuɔth Nuɔrä, bi puɔ̱nydu bɛ päär, ci puɔ̱ny ni cɛ te guakä tɔt, cɛ cɛ kɛ ni da̱rä wä te ci wä. Kä thilɛ wäl mi a kam ŋä doctor, ma ruacɛ kɛ yɛmɛ. So it's just cɛ wä luny jɔw, go and relax. Kɛ palun bä yɛn i̱ diaal kɔn cia pal mani kɔn ca ŋä gul. Mani ji̱ ŋuan ca gul ni ji̱ ŋuan lɔŋ. Bä ka talpun käp gar maar kä nyi maar ciɛ wä lo̱w ni ji̱. Ɛ wä dɔŋ ta̱a̱ ni̱n kɛnɛ wä dɔŋ ci talpun yi nan kä ŋä. Thil ram mi lo̱w talpun dɛ. Kɛn final la kɛn tɔtɔ. Contribution jɛ continue mani next Sunday. Then ba report bɛ ba kam yɛ kɛɛliw. Bä kɛ bɛ nyuɔth yɛ kɛ warɛganä, kä bɛ nyuɔth report na ni, min ci rɔɔdɛ lut kä kɔn. Bɛ bɛ lar yɛ bɛ jɔ report ci lut jɛ nɛn. Bi mi na ni ba ku, mi na ni kuɛn bä ku cam ni kɛ. Ma kuɛn mɛ te cɛth kɛ, kuɛn mɛ thi cɛth kɛ, bä cam ni kuɛn mɛ leth leth. Ɛn bä ku go̱r kɛ guam bä ku, guam bä tɔ̱ thin bä ku cam thin. Bä rɔ go̱r guam war tɔ̱ thin ɛn gua bä tɔ̱ ni ta̱a̱r bä ku la cam i̱ yio̱k ja jɛ kä ŋä nuɔrä bä nyin ku la cam a jɛ ŋä cie marä. Bä tɔ̱ bä nyin ku la cam bä tɔ̱ yɛ. So bä yɛ ku jiö nɛnɛ kɛ tin yio̱k ci ku ben ɛ nyin kä wa cam. Bä nyin kä ku cam bä tɔ̱ ta̱a̱r gua cɛ go̱r wa tɔ̱ ta̱a̱r thin. Thank you so much yɛn wä diaal cɛ lɛr kä malɛ. Mɔ yɛ ŋä kɛ thɔm, mɔ cɛ ŋä kɛ thɔm, mɔ cɛ ŋä yɛr. Mɔ cɛ ŋä yɛr, mɔ cɛ ŋä yɛr. Bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl.